BJP bai sorkar swnamnai, phaibai sidi takhuk bukhuk jotono. Bhokto bubar bai mwchang rwsinai Tripura ni. Nongni bisingtwi khe kobokmani yaphar. Hambai. Chwng tini chini Choilam Mondol totha chini Choilam Bidhan Sabha ni bisingo kwlaijak chini Bongsibari Village Committee, chini oro duita booth center tongo, 3 ebong tei 4. Chwng o 3, 4 tini o Bongsibari chini Village Committee kona kona para para chwng guri laikha chini BJP, Tipra Motha tai IPFT je chini triparty je chukti tongmani tai jutto babe chwng jottono miliwi chwng bwrwi chwla sak baya khlainai chwng joto lukurok bai chwng malai laikha, kok lam sa laikha, bo mari o chwng bwskangni 19 tarikh o chini je Lok Sabha nirbachon wngnai, chini o Poschimangchol prarthi chini manoniyo Biplab Kumar Deb, bini 2 number chwng je chini machine butam tibrwi nai, bono kwbang vote bai khe nai joy jukto khlainani hinwi chwng protek nogo nogo thangwi sa laikha, nogo nogo thangwi chwng o chini nogo chwng poddo phul, poddo phul chini nogo vote rwi nai, chwng kwbang vote bai kwplai pass khlai rwkhe chini borokni, chini je Tiprasa hwnjai tongnairokni teibo hamari manani bagwi chwng bono Delhi Parliament o rohorwi nai, chini bukung barani teibo samung naithokna bagwi, teibo unnoyon digi kasana bagwi, teibo chwng sana bagwi, haini bagwi chwng BJP chini o vote rwdi hinwi chwng nogo nogo thangwi nai jotono chwng bong khao no thangwi sawi nai chwng bong nogo nogo bujugwi nai chwng sakha. Omo bagwi chwng tini je Bharat Sarkar, je chini BJP, je Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Prayas, jotono twi dului nai himnai himani bisingo chwng sai mankha, ekmatro chini BJP sarkar no chini Tiprasa no rokha khlai manai, tai nahari manai hinwi nai chwng tini je triparty chukti, tai chini triparty jutto uddogini chwng tini o door to door program khlaijakha, je chini party ni dagimung bai. Hambai. Chini mung sakari kisa. Ani mung Choilam Mondolni, ang General Secretary, ani mung Niru Debbarma.